Rahotati hela hallelujah. Hallelujah. Rahotati na ko bagalo mutimo. Harasana ko ko para pina ko mutimo. Rita gare na la muruta mahaha. Khulu pula la kathapelo hallelujah. Mohaha sorry hallelujah. Rita gare na la muruta mohaha. Khulu pula la kathapelo hallelujah. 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 Jesu ke morena le maitsibong a letsatsi. Hallelujah. Jesu ke morena. Re haka le baka la gore Jesu ke morena. Hallelujah. Modimo a re segohatse. Modimo a re segohatse. Re ntse re a balaletsa ba ba ka kwa gore ba gatelle ka kwano. Re tle re tswelele re direle modimo bosigo jo re obamele modimo ga mmogo re a balaletsa a ba tseleleng ka kwano a kono ba re biletse ka ko ba ra le khotla ga re ba bone gampieno ga re itse gore ba ile kae mme re ha go tla go kopana le bone re ha go tla go opela le bone go rapela le bone go gomotsa le bone ga ra tla go dira dilo tse re di noši mme re dira gore go di dira re na le batho ba khotla naye modimo a re segohatse. Hallelujah. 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 Bokamoti boakanya moti mori Oh
Modimo rara ka leina le matla la Kgosi Jesu Kriste o sa ntse o le godimo go tshwana ke pako le tlhalanetso le tlhoko le theoriso Jehova ra tsatsi la gompieno ke ra Kgosi morena ra mo pularo ya marona ra Kgosi ra re tlisa boipelo ra Jehova ra modimo ka ra sebaka se ra modimo ka ra gore le lone le foko la gore le tla tswa mo tsatsi la gompieno ra Jehova ra le re tla tsena mo dipelong tsa batho le go tatsa morena le go motsa mara modimo ka ra re lopa ene tlhotlheletso ya mo ya go itshepa mora modimo ka ra re laletsa mo ya gona ra Jehova go tsona re tela re go mora modimo ka ra o jaaka buye mo le go ra Kgosi mo ba hebero fo verse 13 morena ra re le foko la go Jehova ra le bogala go peta ba tshaba ba gale ba bedi ra Kgosi ra le a phololela la tsena mo ditokolo la banka ya ra Jehova ra modimo ka ra mme ke sa tse go go tshola boitekanelo mo go bone botlhe ra Kgosi ra Jehova ra go lo go le tsena la ga mo ra Jehova ra modimo ka ra fa re phela mo malatsing a bofelo morena ra re lebile go tla Jesu Kriste ra mo modimo ka ra Kgosi ra ke a rapela ka Jehova ra a moya o togana la bona modimo ka ra o ame mo le mo wa Jehova morena ra batho ba tla go itira go morena ra ke a lopa ka Kristo go ka metla le ka metla amen. Hallelujah. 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 Morena dipako yeseo o morena dipako ya hosmanela morena dipako yeseo morena dipako ya hosmanela morena dipako morena
hallelujah ore o sego hallelujah ruri ka bo ammaruri re sego gore re iphitlhele re le mo lefelong le go tla go dira tiro e e tshwanang le ye kana tiro ye ke e rumilweng ke modimo ke e laotsweng ke modimo gore go motsang batho bale re dirile tiro e molemo re utlwile modimo hallelujah go tla go ema ha re gomotsa lapale hallelujah hallelujah ke batla gore re tshikinyege re siane moresto re gopole gore re laetse gore re siane re mathalebelo re ya le godimo mme wena morena Jesu o re he matla hallelujah re mathalobelo re ya le godimo morena Jesu o re fe matla hallelujah what
pele ga re neela moruti kana moapostoloi ke batla gore re dire sengwe. Haleluya. Lo bona gore ba ga moruti ga ba yoga, lo bona gore ba ga moruti ga ba yoga, ke ba yeng fela, re ba yeng fela. Haleluya. Ba ga moruti ga ba yeng mo lefelong le, ke batla gore re eme mo phatlheng. Ke tlile go apela pina ye nngwe ya kobamela modimo ba kao le nngwe. Ke batla gore e be re tsena mo lefaufaung. Haleluya. Ke batla gore e be re tsena mo lapeng le, re bua le modimo, re bua motho le botlhoko ba modimo mo lapeng le, re bua tshegogatso ya modimo mo lapeng le, re bua kgomotso ya modimo mo lapeng le. Haleluya. Ke tlile go batla gore re nne mono mongwe, ke batla gore re nne mono mongwe ba rotlhe re eme ke dinao re kua morena, re le morena re go tlhoka mo lapeng le. Modimo re batla wena, ga re ipatla re le nosi mo lapeng le, mme re ya go batla. Wa bona moso o tloga o tsena, mme re tlhoka modimo le go heta. Haleluya. Haleluya. Ke batla gore pele ga re dira jalo re neela baapostoloi ba mo lefelong le, re tla ga pele ga modimo re le kereke. Haleluya. Re le phuthego ye re leng ha. Haleluya. Ke batla gore re bue le modimo le modimo re mo lefelong le mo lapeng le, mme re ya go tlhoka, re ya go batla. Re biletse mankgele botlhe ka mehuta ya bona, ka bontsi-ntsi jwa bona mo lapeng le bosigontso. Pele ga re dira sengwe le sengwe a ke re lo a bona gore re tlhoka modimo. Ke batla gore molomo wa gago o dirise go rapela, o dumela modimo ka kgomotso mo lapeng le. Haleluya. Wa bona ga go sena batho go na le modimo, go na le modimo. Ke yone re batla go mmiletsa mo lapeng le, ke yone re batla go mmona le ka moso a golola bana ba gagwe, a ama bana ba gagwe, a gomotsa bana ba gagwe, a fodisa bana ba gagwe. Haleluya. Ke batla gore eme ka dinao ba rotlhe ba re le monfere tsena mo motsotsong wa thapelo. Ke batla gore eme ka dinao morago ga pina e re tla opelang ka bokhutshwane, re ya go letlelela modimo mo lefelong le, re ya go tsamaya re bua ene modimo, re bitse ene modimo, re re modimo wa kgomotso yotlhe re ya go laletsa mo lefelong le, re ya go laletsa mo lefelong le. Haleluya. Botlhoko bo go kena, bo go thuba, sheba Jesu se fapano sa go kgotsa
There
Hallelujah. Hallelujah. Hulukile
Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Make it na kuena ke dumedise bagolo malapeng ke dumedise baruti ba ke ba tlotla ba tlanka ba modimo ke dumedise puthego ya modimo mo lebitso le le matla la morena Jesu. Amen. A modimo wa kagiso a le boloke. Hallelujah. Modimo ke modimo le peremaneng ya letsatsi la gompieno. Amen. Hallelujah. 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 A modimo wa kagiso a le segogatseng ke dumedisa mongwe le mongwe le lona ba le ka tswang le ntebeletse gongwe le gongwe kwa leng teng ke re a modimo wa kagiso a le segogatseng. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Dumelang phuthego ka Jesu Kriste. Hallelujah. Na ke bitswa gote mosimane gape. Amen. Ke moruti. Amen. Me gape ke le modiri mo sekolong sa matšha mo kgaolong yana ya rona Kgalagadi. Me go tswa ke tswa go Thamaga ke ngwana lona mokana. Amen. A modimo le segogatseng. Hallelujah. Modimo wa segogatsa matlanka modimo apostol Petelong le apostol Mori le moruti wa me ke moputlang. Modimo le segogatseng thata. Amen. Re tsela mo malatsing a bohelo a e leng gore boammaaruri ba kgang ke gore se modimo a se tlhoka mo go rona re le baruti re le bareri le ha re kgothatsa le ha re irang re boleleng batho boammaaruri. Boammaaruri ke bone bo tla go gololang. Amen. Bible e bua gore o tla itse boammaaruri mme boammaaruri bo tla go golola. Amen. E ka re le pe le tla tsela le bancheso le tsile o letsi mo buke. Hallelujah. Otele ba meleta tsela Let's hallelujah.
Hallelujah. Ena ke yone buka e re le ba mo go yone a be re tshela. Hallelujah. Re le ba mo go yone re le ba ko modimong a be re tshela. Hallelujah. Nako ngwe re tla bona Jesu, re tla mmona, mme Bible a re ha re mmona re tla re hallelujah. Hallelujah. Re tla opela re bine re hallelujah. Jesus Christ di buona Hallelujah. Hallelujah. Bible Baba swela momorene ga ba se ba roba. Hallelujah. Na konwe ka bonako o tla go ga morena Jesu. Bible re bolela gore ba tla tsuga. Hallelujah. O fentse le sule di bita. Ha ke batla go litiela nako. Amen. Ke batla re go bukenya ga Joel chapter number 3 verse 14. Joel chapter 3 verse 14. Amen. Molaetsa wa mehela ka bokhutswane wa re mogogoro wa boikgethelo. Mogogoro wa boikgethelo, the valley of decision. Hallelujah. Mogogoro wa boikgethelo. Hallelujah. Ke ne ke na le lona mo tirong e ne feta ha moruti bodileng a rera. Ke ne ke soha mme ke ne ke na le lona. Amen. Go tle molaetsa o tle o ne a o rera. Hallelujah. Hallelujah. Re hana phirimana ya letsatsi go tla go ipelela botshelo bo botshidilweng sentle. Yes. Amen. Botshelo bo botshidilweng sentle go isa kgalaletso kwa modimong. Botshelo bo irileng monga bona a tshela a ikgethela mo lefatsheng le le ka kwano, a ikgethela go sala morena Jesu morago. Hallelujah. Ke bona botshelo bo botshidilweng sentle. Keletso ya pelo a le thapelo ya pelo a ke gore botshelo bona bo re botshela ba re sampere le gone hana le rona re botshela sentle. Gore amen. Hallelujah. Joel chapter 3 verse 14. Joel chapter 3 verse 14. Joel le kgalo a boraro temana le some le bone o tshwereng ka Setswana o ka e bala. Joel chapter 3 verse 14. Hallelujah. Joel 3:14 e bala khatana ya re a bontsi jwa batho mo molapong wa katlholelo gonne motlha wa ga Jehova o atametse mo molapong wa katlholelo. Tsala bale 15 letsatsi le fifetse le kgwedi le dinaledi di kgonyetse go phatsima ga tsona. Tsala bale 16 e bala khatana mme Jehova o tla kgaratha a le mo Sione, o tla ntsha lentswe a le mo Jerusalema, magodimo a tla takasela le lefatshe, mme Jehova o tla nna botshabelo jwa batho ba gagwe le kago e thata ya phimelo mo baneng ba Iseraele. Hallelujah. Donc la modimo la re bontsi mo molapong ka mo mogogorong wa boikgethelo. Ya re go ba
letsatsi la morena le tla leo letsatsi la morena ga re kitla le tlhoka go tla Babele a re ha letsatsi leo le tla ya le dinale di tla fifala le ngwedi o tla fifala le modimo wa dintwa tsa Israele o tla ema go lwela Israele. Hallelujah. Ya re bontsinti bo mamolapo ka bo mamogogoro wa boikgethelo nte tla ke bua le wena tirimane ya letsatsi la gompieno gongwe le gongwe ga o ntheditseng go le teng ke gore ke re mo lefatsheng lena re mo mogogorong wa boikgethelo re mo molapong wa boikgethelo mme re kgatha ka ha re batlang ka teng tirimane ya letsatsi la gompieno re ipelela botshelo bo bo tshedilweng sentle ba e leng gore mongwe wa bone o ne a ikgethela morena Jesu mo mogogorong ona o re mo gone wa botshelo a ikgethela morena Jesu. Wena o khethile mang? Hallelujah. Ya re bontsinti bo mo molapong wa boikgethelo gobane letsatsi la morena Jesu Lieta. Letsatsi la morena Jesu lieta. Ga le kitla le gana go tla. Ba di bua gore ngwedi le letsatsi le dina le tla fifala. Lieta letsatsi la morena Jesu gobane ke malatsi a bofelo. Hallelujah. Mogogoro wa boikgethelo. O tsela botshelo ba gago jang? Marna o botshetse sentle ke dumela gore e re ha go roga ba engele ba le ba emelela le ba sumo a se le godimo a emelela ba re welcome home wena go tla buiwa yang ka wena re mo mogogorong wa boikgethelo ba di bua gore Jesu Kristi ke ene tsela nnete le botshelo ga gona ope le ha le ope o tsenang go rara ko ntle ga gagwe boikgethelo ba gago le boikgethelo ba le ke mo bontsing jang marona mo botshelong ba botshileng mo dingwageng tse ne modimo a di mo adimile o tshile botshelo ba kgalaletso ke ne ke reditse mamagana ha bua ka botshelo ba ga marona ke le boletse gore ke ne ke le hana le lona mme gape ke ne ke le go o buile tota ke mo reditse gore o na tshela botshelo ba kgalalelo ke bona botshelo bo modimo a bo batlang ra ikgethela modimo o re neetse nonoho le thata ya go ikgethela ka ga re tshelang ka teng loko la modimo la re ya re ke molapo lefatshe le ka re botshelong ke mola ba re ke mogogoro wa boikgethelo mogogoro wa boikgethelo go ikgethela ka ga o batlang ka teng o tsamaile o go go rara ko modimo wa gagwe go saletse wena le nna gore re kgetha jang a tla re nako nngwe le rona ga re setse nako ya rona e tlile re be re tshedile botshelo ba kgalalelo babele a re dinale di le letsatsi di tla fifala ya go bana letsatsi la morena la atametse go tla ga morena Jesu go gaufi go atametse a re tswelle re bale pula mo go Deuteronomy 30 temana
ya lesome le boroba bongwe. Deuteronomy chapter number 30 verse 19. Mogogoro wa boikgethelo, molapo wa boikgethelo, o kgetha jang? How are you going to about Deuteronomy chapter 30 verse 19? Deuteronomy masome a mararo temana le some le bo roba bobedi. Deuteronomy 30 verse 19 e bala ga jaana ke lebile tsa le godimo le lefatshe gompieno go supa ka ga lona fa ke go beile botshelo le losofa pele ga gago tshegofatso le phutso ke gone e tshenkeleng botshelo gore o tshele wana le lesika la gago. Hallelujah. Ya ke pitsa le godimo le lefatshe gore di tswe basupi tsa tsela gompieno kgatlhanong le wena. Ya gonne ke beile gape le ga gago leso le botshelo. Ya ke beile tshegofatso diphutso. Ya jaanong kgetha botshelo gore wena le kokomane ya ka le peo ya gago le tleletsele. Ke molaetsa o tswang ko le godimong phirimane ya letsela gompieno. Le bona modimo la re ke beile dilo tse pedi gape le ga gago. Ke beile botshelo le leso, ke beile phutso ebile ke beile tshegofatso. Ya re ka gore modimo a go rata re kgetha botshelo gore wena le kokomane ya gago le tleletsele. Ke ne ke reditse sentle gore bana ba ga marona ba ga mme marona ke bana ba modimo ba sokologile ka ntlha go kgetha ga gagwe, go kgetha botshelo le go kgetha tshegofatso. Kokomane ya gagwe bana ba gagwe le ba mo sala morago. Hallelujah. Kwa ke tsalwang teng ko Thamaga ko gae motsadi wa me mme wa me o ntshotseng o sale a nela morena Jesu botshelo ba gagwe ka ngwaga wa 1975. Mme ka tsela e ntseng jalo ga bonkgonne ba tlaleha ba neela matshelo a bone modimong. Ha re tsholwa rotlhe ra neela matshelo a rona modimong. Gompieno na hanga go bolela gore ko gae ko ke tswang teng re le baruti re le bararo mo jarateng. Bonkgonne ba babedi ke ba apostoloi a be go tsena ga itsedi ya ke mosala morago mo e le gore lene o nyetswe ke mo apostoloi a be go tsena nna o le gore ke mo apostoloi. Ka gore motsadi o ne a kgetha sentle, a ikgethela botshelo, a ikgethela keresete, a ikgethela tshegofatso. Lefoko le be le diragala le le reng kokomane ya gago kana peo ya gago e tla tshela. Hallelujah. O kgethile jang? Ke dikai tse di tshelang tse di ka di go beelang phirimane ya letsatsi la gompieno. Ha o kgetha morena Jesu mo mogogorong wa na boikgethelo, mo molapong wa na boikgethelo, wa le gore mo nakong ya re tshaba mo go yone batho ba tlhoboga modimo. Ha ba le ba modimo ba re le iteela nako. Ba ke go bolelele sa ke sa ratang thata ka motsona wa ka ke gore marona motlodiwa wa modimo go se ya motsona o nnetse botshelo ba go mo borra Jesu. Ke mmone le ene o na le mo servicing ha ke tla ke a kgantela kana ke a mabana o nne a le gona a kgante motlodiwa wa modimo o be ha modimo.
Leading by example. Mosadi o boifa modimo. O botlhale o tshwana le Dafita. Yes, Lord. Ebile e le kgosi. O botlhale o na tshwana le Solomon. Solomon a kopa botlhale. Hallelujah. Le ena o kopile botlhale. Ke sone se bona motho wa ka mo se go fetse. Hallelujah. Hallelujah. Mo go ro bo ikgethela. Wena o kgetha go se ba gompieno. Ha ile gore motsadi wa rona o re tlileng ha kaene o re tlileng go ipelela botshelo ba gagwe gore e ne le lesole la puso ya modimo o ropetse Yes, Lord. kana o tsamaile a ntse a le mo ntweng o kgathile kgosi ya dikgosi Amen. o kgathile morena Jesu le wena o ka mo kgetha Hallelujah. phirimaneng ya letsatsi letsatsi la morena le etla Hallelujah. letsatsi la gago le etla letsatsi la me le etla wena tla rena kwa go robala go tla buiwa eng ka wena go tla buiwa eng ka wena go na le monna a le mongwe hela o bidiwa morena Jesu wa ile gore Bible e bua gore o ntshitswe e le setlhabelo sa bohelo Yes, Lord. go tla go swela nna le wena ke ene hela a go bulelang dikgoro go tsana go rara ke a fetsa mpula di Psalm 116 verse 15 di Psalm le kgolo le some le borataro temana ya le some le botlhano di Psalm 116 verse 15 Psalm 116 verse 15. Le bana ga jana ya re lo soma ba itshepi ba gago lo tlotlega thata mo matlhong a ga Jehova. we re tsa o ka gore a reng Oh my God. bala Ya re lo soma ba itshepi ba gago lo tlotlega thata mo matlhong a ga Jehova. amen di Psalm 115 16 verse 15 ya re le so la ba itshepi ba gagwe ya le tlotlega thata mo matlhong a ga Jehova. That's why the precious and the son of the Lord is the death of his sins. Gora gore ga se le sole mo le le tlotlegang. Ga se mo le mo o re gore mo ga ga le nama. Go ha modimo go ha pele ga modimo ka le go modimo ke tlotla. Hallelujah. Le so la mo itshepi ba dira re ke tlotla ha pele ga modimo. Hallelujah. O robetse ha pele ga modimo ke tlotla e kgolo. Ebile kana batho ga ba itse gore gate ba tle ba bue ko ba buang teng ba ba tlhokomelang ko dipatela ba re ha mokriste a tsamaya ga go tshwana le motho o sa sokologang Yes. ka gore mokriste ha ikutlwa gore wa tsamaya o bua le modimo ha sana a bua le modimo wa relax mo a botswa a ba tsamaya o sa sokologang ene ha nako ga go etla wa kgaratla ka gore kwa yang teng ga a bone gore go na leng o bona lehihi Yes. o tshwarisa batho bothata wa lela wa boiha ke botshelo ba ne bo sa tshelwa sentle Hallelujah. leso la mosiami e Psalm 116 verse 15 la re leso la mosiami la re ke tlotlo ha pele ga modimo ke tlotlo ha pele ga modimo
a lesola gago e tla nna tlotla gape le ga modimo kana jang go ikitse wena go ikitse nna. Hallelujah. Le kere mo go bantwe ga re tlhokwane kere ba gaetso marona o robetse o tshetse botshelo jwa kgalalelo go botlhoko ka gore o tsamaile mme o bone botshelo jo bo sa kutlweng. Hallelujah. O bone botshelo jo bo sa kutlweng. A re go motsege re itse gore le ga go le botlhoko o bone botshelo jo bo sa kutlweng. Amen. Hallelujah. Potso e beng gore a ha bo bone a lona ba le gaogilene a le tla bo bona. Ipankanyeng. A re ipankanyeng. Ya re boikgethelo bontsintsi wa ikgethela mo molapong kana mo go gorong wa boikgethelo. Ya re letsatsi la morena letla. Letsatsi la morena letla ke tlotla go tsamaya o ipankantse ke tlotla go sola mo diatleng tsa modimo. Babela leso la mosiame ke tlotla gape le ga modimo. Ana e tla re sehula rona sa ga go wena a e tla nna tlotla a e tla nna kgalalelo. Amen. Hallelujah. A e tla nna tlotla a e tla nna kgalalelo. A e tla re ga go goroga a ba engile a masomosomo a se le godimo a bo kgosi Dafita a bo moapostolo Paulo a bo Stephen ba tla emelela e ba re welcome home, welcome home. Ka te tla nna mo Baebele bua gore e tla nna sello le khuranyo ya meno. Ba gaetso nako e tsamaile ga rena nako mo lehatsheng le ka kwano. Hallelujah. Nako e tsamaile ke malatsi a bokhutlo ke malatsi a bohelo. A re batle modimo a santse a ka bona a re mmitseng a santse a ka utlwa a re netse chance. Amen. Hallelujah. Ke re ka mantswe a kalo go motsegang mme le go motsegele ruri. Hallelujah. E ka re pele ga ke nna ha tsa apostolo ke ka opela chorus nyana hela. Amen. Chorus. Amen. Ra mahela ra intsha serane. Amen. Hallelujah. Chorus ya tenyere. Ria tamaya ria khayet Jerusalem. Ria Jerusalem. Ria tamaya ria khayet Jerusalem. Ria Jerusalem. Hallelujah. Ria tamaya ria khayet Jerusalem. Ria tamaya ria khayet Jerusalem. Ria tamaya ria khayet Jerusalem. Ria khayet Jerusalem.
Hallelujah. Ke tseng sebaka se ke dumediseng mo dineng le maatla la Kgosi Jesu Kriste. Ke tla kopa re mpalle padi mo go Diane 4 verse 23 le mo go Dipesalema chapter 90 verse 12. Morena Jesu ke kgosi ya dikgosi, ke ntse ya ntseng, ke ene ya tlhomameng. Ke rata lefoko la modimo ha e bua mo go 1 Peter 1 verse 25 re lefoko la modimo le tlhomame ka bo sa khutleng ebile ga le fetoge le ntse. Mme o bona go John chapter 1 verse 1 ere e bua e re lefoko la batswadi e ntse le ene modimo ha boya gape ka gare utlwa botsa mose ra ba go botsa gore o rumile ke mang ke mang ya go rumileng a re ke ene ke ntse a ntseng o tlhomame o ntse ka bo sa khutleng ha hetoge o ntse ka bo sa khutleng morena Jesu le bola go le tlhomame ka bo sa khutleng. Wena motho o kgona go fetogela maikano a gago, wena motho o kgona go fetoga ditshepo tsa gago, wena motho o kgona go fetoga lerato la gago, wena motho o kgona go fetoga tumelo ya gago. Haleluya. Mme lone le tlhomame ga le tshikinyege, wena wa tshikinyega. Ga ke tsela opela sele sere ke eme fela ke dutse fela ebile ga ke tshikinyega, mme go tswa o ka bona motho ka mosa wa tshikinyega o sa itse go tshikinywa keng. Haleluya. Voilà. 4 verse 23 Diane, Proverbs. Diane 4 verse 23. Yeah. E bana ga jana re dibela pelo ya gago ka tlhafaro yotlhe gonne matso a botshelo a tswa mo go yone. Psalm 90 verse 12. Psalms 90 verse 12. Psalms 19 verse 12. Chapter 90 verse 12. Oh, no. 19 verse 12. E pale ga jana ya jalo o re rute go bala malatsi a rona gore re tle re itseele pelo ya botlhale. Hallelujah. Arapeleng. Modimo rara ka leina le maaka la Kgosi Jesu Kriste. Logo la go kile ra Jehova ne ntse ka bo sa khutleng. Logo la go le ya tshela ke logo la se porofiti ra Jehova ra. Ga ke le tswa fela ra Jehova morena ra le ya nna ya ebile le ya kgale mama ra modimo ka ra. Gonne ke lone ra Jehova re tlo go tlhola ka lone ra kgotse di kgosi morena ra. Gonne ke lone re betse morena ra le pelo la motho morena ra. A se tsa phike mo le ya tsene morena ra. Gore iponetse ka lone morena itshike ka lone ra Jehova ra. Gore iporofite botshelo ba gago ka Jesu Kriste. Ke le morena ra mo ye boitshepo etela le go le morena ra o bue le batho ba gago ra Jehova ka Kristo go ka metla. Amen. Hallelujah. Re kopana le padi ke setlhogo sa molaetsa today. The title of the message is the heart. Tatina go kwena ke tlo go slice pelo ya motho khanke ka pelo ha re ka padi di ba mo go tsaya le 4 verse 3 are dibela pelo ya gago gonna pelo ya tshotsa matso a botshelo ja motho mo mapelong pelo e tshotsa botshelo ja motho. Haleluya. Sa o se dira mo nakong ye o se dira se tsa mo pelong ya gago re fata go ratega pelo ya rona. Ga o seba motho o sala o simotsa go seba motho go tswa mo pelong ya gago. Ga o ila tshele o sala o simolla go tswa mo pelong ya gago. I'm not here to compromise the gospel. I got to pump it on the team. You can website wa ka ke re my wife. Amaraghelana. Ke ke bucket tsa tsela no go ya le go tshimo. Ga ke nna go tshameka.
ha e go mo Ezekiel 18 verse 20 ya re ga gona ngwana o tla bela ga molato wa motsadi wa gagwe ga gona motsadi o tla rabela molato wa ngwana wa gagwe mone o itla go ikarabela a se dinyana sorry ga se dinyana ga se motshameko e tšhaile se re se dirang se tla mo pelong kgetho ya motho e tla mo pelong o bona motho a ntsha maungo a pelo ya gagwe a e supa mokgwa wa gagwe the character ya motho yo go tswa mo pelong ya gago ga ke tlhoka botho ke sale ke bo simoletse ka go tswa mo pelong ga ke dira siamo sa re simola tswa mo pelong yaka kgetho ya motho e mo pelong yalo kga kere a galla pelo yao dibela pelo ya gago mo bosuleng matso re ba ka utlwa re matso re bua ka metswedi ya lona ye motho tla ba ntsha mo pelong modimo lebeletse pelo ga ka lebelela ke phatelo re dire le nosi ebile ga kwa e jonitela ka sepe philo ke kgona go ntsha philo kidney ke go neela philo mare yona ke kwa dira yalo botshelo jwa motho mo pelong pelo e tshotse botshelo jwa motho wena o motho o hakaye wa reng ka botshelo ba gago ga sa gelle pelo ya gago mo bosileng gore bosila bo se ka ba pelo ya gago ke le sepiri ke loko la modimo ke lone le ka agelang pelo ya gago loko la morena Jesu ga ona le monna mo kgoro keresete o ageletse pelo ya gago Joshua 1 verse 8 ya re tlhatlhanya mo loko la modimo bosigo le motshegare le se ka tlhoka go tswa ka molomo wa gago batho re gana go tlhatlhanya mo loko la modimo re batla go nna bosula o tlo ka mothare o mone na re reka nna loko la modimo a letswe ke loko la seporofiti le porofita boy le tlhatlhoba pelo ya go le ya tsena o tla pola re le bogala go feta tšheke magala a boile a pholela le a tsena le phunyeletsa kao o tla tafita a re morena re rute go bala malatsi a matshelo a rona botshelo jwa rona gore itseele pelo ya botlhale batho re batla go itshelela batho re batla go itshelela ka go ratega rona batho re batla go kgotsatsa nama batla re batla go tšhesa nama ba bile re ya jala nama o tla roba sebotu mare ya jala moya o tla roba botshelo jo bo sa khutleng mme batho re batla go kgotsatsa nama yo robetseng o editse sebaka se gagwe go saletse nna le wena ke bua le wena tsatsi la gompieno mo go June a le 5 ke bua ke ka le 6 ke bua le wena tsatsi la gompieno gore Jesu a le fitlhelele mo dipelong tsa lona batho re iphitlhile ka kereke batho re iphitlhile ka mekgwa ya rona batho re iphitlhile ka go iketsisa ga se nako ya go iketsisa ke nako ya batla morena Jesu gore a re rute go bala malatsi a botshelo jwa rona ga o bala malatsi a botshelo ba gago ke ga o tshegeditse lefoko la modimo ga o bala malatsi a botshelo jwa gago ke ga pelo ya gago e le pio e siame pele ga modimo pelo ga kwa tsena ka moswane godimo ntle ga kgang ya pelo le legoko dilo tse pedi tse di-connection ke tomagano e kgolo pelo ke yone moanela mogolo wa botshelo jwa motho a re o tla o itseele pelo ya botlhale pelo ya botlhale ke bua ka lefoko la modimo leko la modimo le ya tshela leko la morena Jesu le ya tshela batho ba kang pelo ke batla ye bankangwa ye
Re tsatsi la gompieno ke tlo go slice pelo e. Pelo e e tlhokana le go itseela pelo ya botlhale. Go na le tsebe ya kutlo mo modimo. Ga se nako ya go khotsofatsa mmata. Ebile ga se nako ya go khotsofatsa ba lesika. Ga se nako ya go khotsofatsa semama. Ke go khotsofatsa botshelo jwa gago. Ka eng ka lefoko la motho go bankanya tsela ya gago. Last month ka kgwedi ya May I was so raptured. Ke tlo bontšha le godimo. Ke tlo bontšha moleto wa molelo dihele. Hate and hell. It's not a joke. Ebile ga se dinyana. Moleto wa molelo o teng. So ha motho a fitlha a tloga mo lefatsheng le hate ke bua ka bopipo. Motho wa go leta is a waiting area for the judgment day. Ke nako o tla bo letala nako ya katlholo. Ha ke tloga mo nakong ena mo lefatsheng le ya gore letela nako ya teng e le gore rona batlhanga ba modimo we are going to judge first. Re tlo ga tlhola pele batlhanga ba modimo re ga tlhola pele. Ga se nako go tlhola re ne ke tsa batho kana re ba bopa kana ke re a re ke nako re bolelle batho bo amaruri. Dihele di teng bobipo bo gone ko bobipo ile ke keriwa ka bobipo go kgabantse ka bogare tse great wele e tona hela yana ba ba ka botšheng ke ba ba editseng ka thateng ya morena ba ba ka bolemedi ke ba ba ikotlhelang for the second opportunity ba ikotlhela sebaka se sengwe gore ao a ga ke busetse mo lefatsheng le gape ke boa ke tlo bankanya tsela yana no ga sa bankanya mo pelong ya gago mo nakong e ka kwa ga le ditla no hallelujah ke kganya botlhokwa gore o itse gore ka kwa ga le ditla ga gona boitshwarelo. Michael the archangel of war mogelo wa ntwa o tla ba tshotse buka ya botshelo ka nako ya judgment day a phuthulla a didimetse a etsa kganyaga Jakoba a rasela le a lwantsha moegele a batla gore a mo segogatse. Jacob was wrestled the angel a batla tshegogatso a re ke nna Jakoba a re a le ba bula a re nna ke bone leina la Jakoba mo ga ke bone lebitso la Jakoba o tla mogela re nya no o tla bua Israel tshaba ya modimo tla ge wa mo leina la gore mo go ene Israel ha ile ke tsala ka le godimo. There's a great war. Ke bona ditau tse pedi mo le komeng go kwadile maina a bana ba ga Jacob 12 names. Bo Reuben, bo Benjamin, bo Joseph, they're written there. Leina le botlhokwa ke leina le le itshekelwa go batla leina le le godimo ga maina otlhe. Paulo a bua mo go Acts chapter 4 ditiro chapter 4 verse 12 ya re ga gona leina lepe ko ntle ga maina otlhe re ka phulisang ka lone ke leina la morena Jesu. Ga gona leina la ga sebamang mo pedi mo Sione mo 108 a re ha le potla tshepo ema ke tare ke bang ba go bare ke dingaka nna ke re ke Jesu. Leina le one le re ka phulisang ka lone e se la ga Abraham ga qualify ka lone la ga Moses a qualify ka lone le maina a batho ka tsela la badimo ga o qualify ka lone. Leina la morena Jesu ke lone ka go tsenelang qualification ke lone go nnelang tshwanelo access o henya ka lone. Ditimi di a polela mangwele a khubama ga le tse kwa le tsalante le a busa batimona a opa matšhaba leina leo leina la morena Jesu
ha o di tsikela mo pelong ya gago o tla nna le pelo e botlhale o tla itse go pala malatsi a botshelo jwa gago ga o tshegeditse morena Jesu Kriste go mo tshegetso ke ka lefoko go nna Kriste ke ane lefoko ha o dula mo lefoko la Modimo mona Modimo tla bua ka kgang mo ya ga Luke chapter 13 verse 26 ha o tsena go verse 29 gore ba ga ka ba ona ke ile ke ile se le godimo ke tlo ba bona ke bone Elijah ke bone Enoch ke bone Moses ke bone Abraham. I see the Prince of Peace, the King of Glory, who was riding in the white horse with that crown of the throne of the thorn ka serolo sa mmiko. Ke a shebile ke the angel Raphael ke ditse le go mo pele ke ba bona ke bona batho in the white garment. It is beautiful in heaven go ntle ga se dinyana ke kwa setsela. I'll begin to write the book ka kanya di hele le le godimo. Hallelujah. Ke kanya le gore ke ba bone banna bao mare ena Modimo ka sebele yo tlhile le fatshe le godimo ga dile le bone fo go tla bona la bankela go godimo hela go side ya teng go hela kwa ile kgabo ya molelo e dikolo ga e ria a re ke go ene mong a le bopalente Modimo ba gaetso wa tshosa go motlhoko go di hele gwanka bitse se botho ebile se buisa ntse se botoka go gwanka o tsena ka more ya ntla ke dio wa bulega go teng down wa mo tsena mo ka more ya ngwe gape ya bobedi the same door to the third door gape to the fourth door to the fifth door. I got to tsamana khabe ya molelo ntse ya oketsega the flame bit by bit capital ntse ya oketsega go tla go tsena mo ya bosupa ke yone go molelo le teng sentle batho ka ba re Satan ke tsoke he has been changed diketane Satan chain has been chained has captured we betela kwa judgment day I'm going to tell you that it's Satan. Re letla batibona ra letla mo pelong tsa rona ka ra ragela dipelo tsa rona mo tsiamong ga ragela dipelo tsa rona mo lefokong la Modimo ga ragela dipelo tsa rona mo go rateng morena Jesu. How do mo Isaiah 29 verse 13 are ba bua bontle ka dipono tsa bone bile ba mpaka ka maleme a bone dipelo tsa bone di le kgakala le nna ya la ditoro pelo ya gago ene ha kae ka re ke tlo slice pelo ke se baka ke monyetla batho ba ka mo ga moriti itseleng Jesu wa pholosa sa mo se ka tse dipelo tsa yena gore a pelo go itibetse pelo ya gago ke batla re tsang go pieno motho mo le mo le go tlang le ene mo botshelong ba gago tsa mo go nna tumagano le ene tletsaganyo le ene tsa mo ba tla itshwara le ene mara ka re o dira gore nako ya go itshaye o se itshwara le motho di hele mo le tungwa molelo wa itse wena o tswa mo pelong ya gago ba bongwe a itse ba se ba tlhokahetse o sa ikopa boitshwarelo le bona o sa ira reconciliation le bona. Hallelujah. Wa itse go tswa mo tegapelo ya gago wa itshokodisa ha motho ka o re setse o se mo tswa mo pelo ya go busula jo ha mona tsa mahale wena o tla wa tshika tsa tsela e sele you're wasting your time. Tsa sebaka o ikobe tsa sebaka o imotle tsa sebaka o ikutlele Jesu botshelo ba gago o batla reconciliation. Josefa ga isa ka tatalle a itshwarela bo moraragwe a nna le boitshwarelo ra rapela thapelo ya morena re itshwarele maleo a rona jaaka re itshwaretse ba melato le rona a mme o itshwaretse. Hallelujah.
morena a re hepelo ya botlhale a morena a re rute go bala malatsi a rona ke batla re tsatsi la gompieno o itse re netse monyetla go le di-6 tsa kgwedi ya June o netse monyetla ke ratile gore modimo a baphile sebaka ke fitlhile mo nageng ya motswae wa wa kang ke sena go tswa ipela malatsi a mararo ka di-3 yone ke ipela ke 10 gore modimo a baphile thata ke bona botshelo jo bo kaano mme nna ke tlo diragatsa thomo ya modimo ke re bagaetsho letlela modimo letlela lefoko la modimo le tsene mo botshelong ba lenyena lona le botlhang ka modimo ke yo mo motseng mo apostol Butuledi lona le ere ke yo go lona le lefoko la modimo di mo kgethile ke ka lebaka ga se ka go ratega motho ke thulaganyo ya modimo yana ke kganya gore lona la reng ka Jesu la re go sa ya monyetla wa gago ga sentse o dilo ke monate wa lehatshe o sentse o tseile pelo ya gago isitse ko lehatsheng ga loso lone ga le go emele gore ke tla nna le tshokologo no lona le tsenela kokota le a betsa ebile ga le tshameke le a betsa ngwaga 2025 o tsile ka dikgoka o tsile ka tsela e gakgamatsang ya re ke kganya gore lona la reng dibela pelo ya gago mo bosuleng e agelele tsenya pedlock tsenya pelo go pedlock gore sebe se ka sa tsena mo go wena mme pedlock ke lone lefoko la modimo tsa lefoko la modimo le bale o se ka le bala go kerekeng hela a re le lefoko la modimo le sena gore go kerekeng o le tseye o le diragatse e se ka na go tsena ka go tswa ka ke re a kalo a rapeleng rara yo batla otlhe ra kgosi lefoko la go le ya tshela ke lefoko la seporofiti morena ra ga gona yo tshwana le wena Jehova ra o modimo ya tshepeile mora modimo ka Jehova ra gona sa tsopile le dipelo tsa rona mora modimo ka re gore re ipankanye Jehova ra re di bile go tla ra kgosi morena ra gone Jehova ya go pile go etshelo 14 verse 13 morena ra wa re wa utlwa lentswe le kwala re go sego ba siwa sela mo morena ra Jehova ra go tloga fana mana ba ka bona tapolo ba tsa pele a bone e le ditiro tsa baditla ba sala morago re re kgose dikgosi Jehova ra ke a rapela ka leina le maatla la morena Jesu Kriste morena ra se go bula gore ka rena la moya o gomotse morena ra ye ka sala re gomotsa ka nako tse tsotlhe ra Jehova ra go ne dipelo tse di garogile tse di utlwile botlhoko ra kgose dikgosi ra tsela gore Jehova ba e thata le nonofo mora modimo ka ra ka tshepo le ka tumekere Jehova ra ke bua botsogo morena le boitekanelo mo mongwe mo sa itekanela ra kgotsa dikgosi ra ke kana la tokologo le makamadi a morena Jesu Kriste morena ra ke bua pholo morena modimo ka ra se ka bula gore ka dithupa tsa gago re ne ra fodisiwa ka dithupa tsa gago ne ra phedisiwa ra Jehova ra gore tapele bosiamena le nofo ya le maatla go fodisa morena ka Jesu Kriste morena modimo ka ra ke a rapela ke re o modimo ya tshepeile ra ka Jesu Kriste go ka metlha le ka metlha amen o dutse setilo sa bogosi o dutse setilo sa bogosi Jesu morena o ya halalela o dutse setilo sa bogosi o dutse setilo sa bogosi Jesu morena o ya halalela o ya halalela o ya halalela o Jesu morena o ya Hallelujah. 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 Re
re tla ema ka dinao re pinanyana tse pedi re ntse re letleletse bomme le borre gore ba gatele kono ko pele ba tle ba gomotse re laletsa mongwe le mongwe hela yo mo lefelong le modimo a go thuse o gatele pele re tshware bosigo jo ga mmogo re bue le lapa le ka kgomotso ya modimo. Hallelujah. Are you making now? Are you making now? We anta yela moya. We anta yela moya. We anta yela moya. We anta yela. We anta yela moya.
Makitsena boetu dumedise ka leina le le matla la morena Jesu Kriste. Modimo ke modimo yo molemo. Ka nako tsotlhe. Mme Saatane ke Saatane yo o busula ka nako tsotlhe. Ke gone ka mo dingwageng kana mo nakong ya go tshela ga rona re tshelela ka ha tlase ga dironogo tse pedi bogosi jo bo bo itshepo jo modimo le bogosi jo bo busula jwa ga mabasa a Saatane e le gore a dire busula mo lehatsheng Modimo ene yo ele mupi wa rona gore re atise molemo mo lehatsheng re laole lefatshe re tlale ka lefatshe re le laole Modimo a re segogatse makisi ane ka bokhutshwane hela ke bo ke tsaya phadimo lekwalong tse pedi lekwalo la dipaselema 118 lekgolo le lesome le boroba bobedi temana ke tatsa ya bobedi boraro le ya bone eo ke ya go lekwalo la ntlha la dikgosi ke bala temana e le nngwe mo kgalo ya boraro e balega jana ya re aja anong Israele a bue a re bo utlwe botlhoko jwa gagwe bo eme ka bosakhutlheng aja anong ntlo ya ga Arone e bue e re bo utlwe botlhoko jwa gagwe bo eme ka bosakhutlheng Verse 4 Acha anong baba bo ifa Jehova ba bue phari bo utlwe botlhoko jwa gagwe bo eme ka bosakhutlheng a re tseye padi gape mo lekwalong la dikgosi kgaolo ke ya boraro Solomone a rata Jehova a sepela mo melaong ya ha Dafite ragwe fa ise gore o ne a isa ditlhabelo a ba a fisa masolo mo mafelong a tlotlometseng Modimo a re segogatse Modimo re tswa mata o tlhere a go leboga Jehova re go lebogela le nako e molemo ya mata o tle gore
o tshimologo ebile o bokhutlo o simolotse botshelo jwa ga mma rona mme go tsile nako ya bokhutlo jwa botshelo jwa gagwe rara mautlolobotoko a gago a ntse ka bosakhutlheng ikgalaletse mo lefokong la gago modimo le o le tlotlang Jehova God modimo ya a tshelang a galalela re bontshe mautlolobotoko a gago bontsha batho ba gago mautlolobotoko lerato la gago Jehova God le maaka a lerato la gago modimo masaitsiweng a lerato la gago Jehova ka leina le le maatla la morena Jesu re rapetse amen Amen. re sa tswa go tsaya padi e khutshwane mme baruti ba ba rerileng pele ha ba adile melaetsa e botlhokwa molaetsa o nong o bua ka the valley of decision molapo nyaga se mo khathelo wa molapo wa setso sa katholelo modimo a re soga ke lehelo le le kgethegileng le e leng gore le athola mongwe le mongwe Dafita o buile ka lone a re le ha ke ralla mogogoro wa moruti wa loso ga nketa ke boi ha sepe modimo a re se go hatse Hallelujah. go na le molaetsa o re sa tswang go amogela maatso a botshelo a tswa mo teng ga pelo ya gago modimo a re se go hatse Amen. pelo ke karolo e botlhokwa mo magosing a mabedi a re buang ka one ke sebeelo ke lefelo la puso ke sone se e leng gore se tswang ka molomo wa gago ke se tswang mo teng ga pelo ya gago e le ka ntlha ya bogosi jo bo busa mo teng ga gago Hallelujah. modimo a re sogatse Amen. mme godimo ga dilo tse tsotlhe selo ke se mautlwalobotlhoko a ga Jehova Amen. mo paselma a re a ntse ka bosakhutlheng a re a ntlo ya Israela e bue e re a ntse ka bosakhutlheng a re a ntlo ya ga Arone e bue e re mautlwalobotlhoko a ga Jehova a ntse ka bosakhutlheng ba boifa modimo ga ba balwe ga ba na dipalo modimo a re sogatse ba boifang Jehova ba boletswe ke banitso tsotlhe mautlwalobotlhoko a boletswe botlhe Glory. re santse le rona re ka a hitlhelela My God. mautlwalobotlhoko nago mo keng modimo a re sogatse a re phuthulole ra bega mautlwalobotlhoko a ga Jehova ke se Jehova a busa tsotlhe one katholelo le yone punishment e nngwe le baga o atlhotse judgment mme ha o sena go atholwa go na le gore o ka atholelwa loso go na le gore o ka atholelwa botshelo jotlhe mme katholelo e ntse jana mongwe o tla atholelwa botshelo jotlhe mo molelong o sena molekeletso mongwe o tla atholelwa botshelo go nna mo kgalalelong Glory, glory. mme mautlwalobotlhoko a ga Jehova ha go itlhella a reversa ka punishment ka judgment ya katolelo ya botshelo jotlhe ko diheleng ko selong
a re bese mautlolo botlhoko letsatsi le nne le beilwe kana mongwe a go supile ka molona a re ga le ketla le phirima a go jadile already Jehova wa phimola ke boutlwelo botlhoko jwa ga Jehova modimo a rase go gasa a go phimolela a busa dilo tseo a wa tlhaya mopatiki wa gago modimo a rase go gasa ke tiro e neetswe mo rena Jesu Kriste Jesu a re ke eletsa boutlwelo botlhoko bogolo go setlhabelo setlhabelo seng sa lerato for God so loved the world that he gave his only begotten son modimo a rase go gasa setlhabelo sa lerato me a re ke eletsa mautlwelo botlhoko go bo go tla tshegogatso e re boloka modimo a re sogogatsa ke dilo tse tharo tse di sa kgaoganngweng tse di sa kgaoganeng ga o sena go phimolelwa ka punishment go tla poloko mo go wena e le ka ntlha ya lerato la modimo a re sogogatsa o bo o nna mo leratong leo lerato lone ke eng modimo a re sogogatsa maatso a botshelo a tswa mo pelong halleluja lerato ke kgolagano ya pelo ya gago le modimo monna le mosadi Paul o re kwalela selose mo the book of Ephesians a re banna ratang basadi ba lona monna o rate mosadi wa gago modimo a re sogogatse o raya gore mme ebile a bo a re lo ineelaneng lo dire jang lo ineelelane ke go gagana ga pelo le pelo go bo go nna le go gagana ga moya le moya sealed by the blood blood operate in the flesh o seka wa ja madi mo nameng modimo a re sogogatse tsolola nama madi ke gone o jang nama ya phologolo modimo a re sogogatse yaanong madi a emetse go logaganya go kanela that covenant modimo a re sogogatse jaanong ke bua ke reng ka ba lelapa le modimo a re sogogatse Solomon loved the Lord Solomon a rata modimo Solomon pelo ya gagwe ya logagana le modimo Solomon a rata modimo David e ne e le professor ya lerato Dr. Love go sena mo o pe o rata modimo jaaka David o ne a sa dire sepe o ne a sa yentweng a se a botse modimo pele modimo a o na le nna a o tla tsamaya le nna a o tla nnela phenyo a ke bolole modimo ke o tsamaya le modimo ga o sa tsamaye ga ke Moshe a re modimo ga bo leng teng ja gago bo sa tsamaye le rona kgolagana modimo a re sogogatse malona o ne a ikgethetse go rata modimo a neetse pelo ya gago ko modimong mme ke mongwe le mongwe yo o tshwantseng gore a dire jalo modimo a re sogogatse rotlhe mautlwelo botlhoko a ga Jehova a ntse ka bosekhutlheng
re tlhokana le bootolo botlhokotso Yes, Lord. morena jesu a re o mpiletsa eng yo molemo ga gona bope yo molemo ga e se rara Glory. o mpiletseng yo molemo modimo a re segogane Amen. rotlhe re tlhokana le mautlo le botlhoko a modimo a ntshe ka bosa le segong tsa gampieno modimo o butse le godimo gore re amogele mautlo le botlhoko re reversediwe all the punishment Glory. re ka tswa re na le maina le ditebego re ka tswa re lesofaditse kwa re tswang teng mme bokamoso ke jehova the mountain mover o emetse ele gore a sutise thapa eo modimo a re segogatse go na le thapa e kgolo e re ga o ka ke wa bona mautelo botlhoko a modimo go na le thapa nngwe e go atlhotseng e reng ga o ke wa go shako diheleng but segong ja gompieno mautelo botlhoko a modimo a ntse ka bo sekhutleng go reversa that punishment that judgment modimo a re tsegogatse the judgment e bo o neelwa favor of judgment modimo a re segogatse modimo ha go neela the favor of judgment di hele di a lebala ka wena modimo a re segogatse morena jesu a itaya mabasa a tang ka botshelo jwa gago halleluja halleluja a re ke ne le moruti a rapela a rapeleng modimo yo maatla re go leboga kgosi ya Iseraele rara o buile mantswe a go a molemo mantswe a poloko morena mantswe a gelelang motho modimo mantswe modimo a bolokang motho mantswe morena a neela botshelo jo bo sa khutleng mme morena re go leboga ka morena Jesu Kriste go mo tlisa mo lehatsi morena go tla gore swela morena go tla go tsa maleu a rona morena go tla go sikala dibi tsa rona modimo re tanki bosigo jona ka loso la ga morena Jesu Kriste tanki ka madi a morena Jesu o ne a tlosang boleu morena dula le rona morena re telepele mme modimo yo maatla re rapella maatla a gago kgosi ya Iseraele re rapella leru la go la Iseraele modimo ro ka me bosigo jona morena re go ge Jehova ka seatla se se thata mme modimo re a leboga morena mantswe a ba efangedi morena re boga mantswe modimo a ba ruti morena ba ba dirisang go rera go tlhaka kgomotso ka lebitso le le maatla la morena Jesu re a go leboga modimo wa Iseraele amen. Hallelujah. Araimelang kamatahima. Hindi nila mutumarona. Hallelujah. Hallelujah. Madhima kasawa matata. Madhima kasawa matata. Emari matasa. Matata, Emari Matasa, Matata, Emari Matasa, Matata, Matasa,
Hallelujah. Go tla go se go hatsa. Ke tla nela moruti.